tla ga morao tla a le mongwe wa bona a ka fane ka pale ya mo la gola go tle le pulo na se di ka ke gona go ditsa tse kae Lebitso la ka ke Senei Maleki. Ke moahi check 1 2 ke moahi karolong ena ya Lephalale mme le le ho tsohle re kopa re ke re inamise dintho tsa rona re ke pheta kaiso ho Jehova Modimo jwalo ka motho re karabelang Jehova ntate wa rona wa lehodimo mo ke ya phahameng ka ho fetisisa wena ya bopileng dintho tsohle tse bonahalang le tse sa bonahaleng rona re le batho re karolo ya kopo ya hao mme o ile wa kgahlwa hore etsa letsopa le o ileng wa le pitiela ka tsela ya hao hara dintho tseo o ileng wa di tshela pelong ya motho kapa dithokotsing tsa botho ke ditholwana tsa moya tse kang lerato bohlale matla tsena ke ditlhokotsi tseo o nang le tsona jwalo ka hore o bile ka setshwantsho sa hao le ha o le jwalo ntate wa rona wa lehodimo jwalo ka dibuka tse tlasana re ya sarela re ya kula re ya tsofala qetellong ya tsohle re ya shwa ho ntse ho le jwalo o ntse o re ela hloko mme re ya tshepa hore matshidiso a sebele re tlo a fumana ho tswa ho wena ka lentsweng la hao e leng Bebele mme re kopa o re etelle pele ntate wa rona ka moya wa hao o halalelang re mamele ka hloko seo o se boletseng ka lefu le tshepo ya tsoha le karolo eo batho ba ka e etsa nakong e tlang ha o tlo hlalosa dintho hore batho ba thabele ho phela hape ka hona re leboha tsena tsohle o di beha tlhokomelong ya hao re nahane haholwanyane ka lelapa lena la ntate ka modi hore o ka ba tshehetsa wa ba tshedisa wa ba phahamisa maphelo a bona tsena tsohle re di beha ho wena ka lebitso la Jesu Kreste morena wa rona amen bo mebele ntate se le harka re kopa hore jwalo ka ha re hlalositse kgang kgolo kapa taba ya rona e kgolo e tla itshetleha haholo ho seo Bebele e se rutang re ile ra thaba haholo ha lelapa le re lokisetsa hore ka Labone ho be le tshebeletso ya sehopotso e leng ya tshwarelwa mane Victoria Hall bakeng sa enwa tlhabelo ka mme mono re ile ra itsharolla ra ntsha mabinabina a dipelo tsa rona mme tokisetso ile ra e ananela haholo pele re phethela tshebetso ena ka hore kajeno re tlo pomotsa masapo a enwa ngwana bo rona motswalle wa rona moratuwa wa rona Thabelo ka moo kapa Thabibi ka moo methaka e neng e ntse ba ka teng ka hona re ananela haholo boitlaetso bo ileng la o etsa hore le be teng kwa re leboha seo e leng empa re tlameha ho hlakisa hore na re tlo ba boikutlong bofeng ha tshebeletso ena e ntse e tswela pele ho be bang ba na le dibebele matsohong a bona re ka thabela haholo haeba le ka dipheha yane ya ka setulong mane empa ke tla sebedisa ena ya electronic ka hara fono ka mona le yona ke tlo thabela hore haeba le tshwere re pheta lengolo la jobo kgaolo ya bobedi mono re tlo bona ketsahalo eo ho yona Joba ileng a ba mahlomoleng jwale Bebele e hlalosa Joba e ne le monna ya nang le diphoofolo tse ngata a ruile a na le bahlanka ba bangata
ka nako e nngwe bahlanka bana ba hae ka bara ba hae ba ne ba na le ho etsa mokete. Jwale ba tla ya e mong ntlong ya e mong ba lo thabela mokete ka tsela eo e jwalo. Empa ha ntse ba tswela pele ba etsa jwalo, kgabareng e mong wa bahlanka ba Jobo o ile a ya ho yena a fihla mo tlaleela, mo fa tlaleho e sa thabiseng ya hore diphoofolo tsa hae di shwele kaofela. Ha santsane a bua ho tla e mong a re bahlanka ba hao le bona ba shwele, ho phunyuwe nna fela. Ke phunyuwe hore ke tlo o bolella taba tsena tse seng monate. Ha eno ha ntse a fana ka tlaleho, ho tla e mong hape le yena o tlisa tlaleho ya hore Jobo o ntse a tswela pele a lahlehelwa ke diphoofolo, ke masimo, dintho tseo tse jwalo. Le ha le jwalo, hara ketsahalo tsena ho ile ha hata metswalle e meraro ya Jobo. Ho tloba kgaolo ya bobedi, ke kopa haeba o tshwere Bebele ya hao re ke re bale temana ya Ikepe. Jobo kgaolo 2 verse 11 e re, metswalle ya Jobo e meraro ya utlwa ka tlokotsi ena yohle e mo hlahetseng, mme ya tla. E mong le e mong a tswa sebakeng sa hae, Elifaze Motemane le Bildad Moshuha le Tsofare Monama. Ka ho ya kopana ha mmoho ka taetsano hore e tlo mo utlwela bohloko le ho mo tshedisa. Re hatisa taba efe mona bomme le bontate? Re hatisa taba hore boikutlo ba rona e lokela ho eba ho tla tshedisa lelapa la ha ntate ka moo. Ha re atla ka boikutlo bo fapaneng. Re batla ho ba boemong bo tshwanang, ho tshedisa lelapa lena le shwetseng ke moralo. So re nahana re tla ba boikutlong bo tshwanang bomme le bontate, na ha o jwalo? Ha hona ho hong ho fapaneng ho re tlileng ka hona mona. Jwale pele re ya hole, re ke re suthele moholwane wa mofu e le Atlehang ka Modimo, e le hore a tlo re bolella ka bokgutshwanyane pale ya mofu, mme a ba bapale le karolo ya booki le se ileng sa ja mofu. Ntate Atlehang da o suthela. Le nna ke lebohe sebaka sena seo ke se fuwang. Ditumediso se di fetile, ke tla di adima le nna. Ka lebitso ke Atlehang ka Modimo, ke morae moholo ke morae ka lebitso ke Atlehang ka Modimo, ke morae moholo wa ntate sa di ka Modimo. Ke mekwano ena le mekwano ka ena tsatsing la kajeno ke Moresi eo o itseng ha ke tlohela letswele ya ba lenkwa ke ena. Se etsahetseng ke hore ka Mantaha wa di 12 kgweding yona e ne re leng ho yona, a kgola ne ka ba ka bo 4:30 ha mme Mathe a ngang letsetsa a re ke potlake ho bonahala Thabelwana le asthmatic attack, mme ka lehlohonolo ke le sentse ke le haufinyane, mme ke fihlile lapeng monana ka fumana hore ehlile ho fela le jwalo Thabela o na le bothata. Nkgono wa ka o teng lapeng monana, nkgono Motshwanyane o ile a bontsha hore hangata motho ha a na le bothata bono ba ho fellwa ke moya, anyane se e thusane. O ile a kgabella Thabelo anyane se, mme a mo budulela yona, o ile a ba betere. Empa kgola ho elella bo 5:30 a tshila ra ketella re etsa ketso ya hore Thabelo a ngakeng, e le hobane a bonahala ehlile a ntse a hloleha. Ke tsile le yena lapeng mono ho
tloha lapeng mona ho ya sepetlele re tsamaile ntse re qoqa le ena nako e ke tlo tlola hampo ena e mona o na butse festere o no batla Mantaung o no batla Mantaung mme ha butse festere ka baka la ho ene ke potlakile ke mo isa ngakeng ile ka go yena na ha pa le festere go a batla empa o ile a ga tshimolwane e nnete go a bata ebile moya ona o kena go hloka dimpong empa ha ke butse festere tjena ke batla ke kgona ho ba betere ke kgona ho hema hantle ka tsamaile ka nnete taba ka ho kwala festere tjena ke tshwanetse yena ke nanetse le nna ne ke hatsetse empa re tsamaile ra ya sepetlele ithuteng mona Villa Private Hospital fela ho tloha lapeng mona ho fihla sepetlele mono re ne ntse re qoqa le hore na ga sepetlele ho kae re qoqile bile le yena reng ke mo isa hona teng a gola ke hlakisa hore re ile Villa hobane ana sa qale ho ya hona teng ha ana le bothata bono bana na le bona empa ha ntse re tsamaya tseleng o ile a mpolella hore baby ena hae le ha ntse e tsuba tjena ehlile utlwa e sa sebetse ha ke tla ho e tsuba ha dintho di nepahetse wa be betere empa o ile a ntjwetsa hore atjhe re tlo lena ehlile hana ho sebetsa re fihlile Villa ka mehla ke mo feleditse ho ya mono ha re fihla ke a mo ngodisa ha ke eta ho mo ngodisa ebe ke mo siya ka sepetlele mme re ile ra etsa jwalo a gola ka bo 7:30 o ile a nromella callback ne ke le koloing yena a setse ka hare ke ya ka mo letsetsa a ba go nna ho thoko fuwa oxygen ke ra ha ona bothata bo tlo fuwa oxygen ke ntse ke le teng a gola ho batho ba kila ka ba sepetlele mono ho na le festere mone ke pakile teng ne ntse ke mmona nako a tloang ka mana le ka teng a ya ka oxygeneng ke ntse ke mmona o ile ka mono ka bo 9 o boetsa nkomella police call hape ka mo letsetsa ya ba hore ke kene ha ke kena ke talle nese monyako etswa ya ba ke lo bua le Thabeng o ile a mpolella hore ho thwe oxygen ya hae e batla e sokodisa jwale ho thoka go ba le sepetlele ka be ke ra ha ba ho thoka go ba letsa hore ke receptioneng lo lokisa taba tsa ho patala pele ke tswa ka mono o ile a nkopa hore ha ke tswa patala o kopa hore ke etse bonnete ba hore ke ska ba ka tsamaya ke sa mmono ke ile ka nnete ke patetse go kgutleng wa ka ke kena potso mpitseng yona pele ke ya hore na ho itse o patala bokae ka be ke go yena motho a tlo patala ke nna wena ko concentrate tabeng tsa go be sharpo tabeng tsa tšhelete ke nna ka lebaka la go no itse o tlo go baletsa ile ga tloka le yena hore na ntho ngwe le ngwe a e tlokang nna e teng tja holo bana ka sa itlhophela hore a le go baletsa haholo ne ke bua ntlheng ya founu le hore na ebe o tla kgona go charge so ile a bontsha go nkile power bank ntho ngwe le ngwe e sharp mme o tswela pele mono ile ka mo etsa hore ka lebaka la go o tlo kena motšhining mona wa oxygen a kgona go ga leke hore founu a e sebedise fela e seng ka di-call bonyana a bue ka bodua tse pele ntho tse tshwanang le tseo re ne ntse re bua le Thabeng le ha ke mo siya mono re ne ntse re qoqa mme ke ile ka mo etsa hore ho itswe ke tla mo lata ka 10 tsatsi le latelang le la bobedi jwale ke tla mosebetsing hoseng ke lo itlaleha ho beng ba ka
ke tseba go kgutla ke mo ise hae re a rwane ka tsela eno mofuta ono a gola ke fihlile hae mona ka bo 10 ka 10:30 ke letseditse mmatlehang ka mo bolella hore a tjho Thabelo wa sala a tseba ho fuwa oxygen ka nnete ga e ka ba le bothata ya ba a phomola ke la ka dia go bala tsatsing leno a gola ke robetse towards bo 11 ka ka mo ga 11 ka 1:20 la bobedi ka meso ke ha ke fumana mohala o lile habedi ya ba batho a tshanga ba ka phutela hona wena no mo tsitseng empa ka mora metsotso ka ba mehlano no mo re tshwanang ya bela le tse ha e letsetsa mme o itlhalositse hore ke mme sepetlele vila mo ke sile ntate Thabelo teng jwale ntate ngaka o na kopa ho mpona ke botse hore ele atjhe fa batla ke go seng mona ka nako ena ebe ho etsahala ba mme o ile a bontsha fela ga ntate ngaka o kopa go bona ntate mola ka ntse le teng lapeng monana moholwana ntate ile ka mo letsetsa ke re tsamaile re tluile lapeng monana ka bo thutseno go tloa lapeng mona ho lo fihla sepetlele mane ntate mola ga bua hanga koloing a go le mole mona ipotsa hore na hangaka e batla go mpona ka nako eno go tsala wa o fitleng wa rona sepetlele ile ga go ngwellwa ka ho ntate ngaka mantswe a hae ha qala ho bua o ile ka bontate a mso ka kelelong ka hla ka tsoka ga ha sa ga mso ke kena ke ne ke sile motho ena mo taba tsa tlo di bua se ke dumela hore ha di thabisi ke ile sepetlele nna ke nagana hore bana ba itse oxygen e thugo so ne ke nahanne kana go na le ba letsetse e ka nna ba lo hlopha taba tsa go yana motho na hloka oxygen ke ngata ke tle ke saena o ke tla e patala empa ja se ke fihla o so thwa msori ya ja ke ba ka msori ka oxygen bana ke tla e patala ke ditaba tsa tlo di bua ditama di sa thabisi mme o la fela ka nnete a bontsha hore ka bo 11:20 Thabelo o ile a ba le bothata ha ke tsebe mantswe ona a bona jwale a bongaka ke etsa bongaka sekolong fela tjhe o ile a bontsha hore o ile a fellwa ke moya ba ile ba leka ho mo thusa ka tsela tseo ba thusang batho ba fellwa ke moya empa qetellong ntwa ile ba hlola tsela gola ntwa ile e bontsha ehlile ne le matla ya hore ho bona la Thabelo a bile le bothata bona ba go fellwa ke moya nakonyane telele ho itseng la ha fitla sepetlele ehlile oxygen ya hae ne se le fatshe ka tsela e kgethehileng jwale ke sona se jeleng Thabelo seno sa hore o na le bothata ba ho hema o na sa na le oxygen e nyenyane mmeleng ke a leboha a gola tshepele ke theoha ke kope hore ga hlokomela ntate ka moduteng ke a tseba hona le batho ba bangata ba maratane a gola kope ka e kopang fela ke ya hore ke kopa ka se ra mo nkang difoto ke kope re kopang ka nnete re sebetseng hantle ga wa bonolo hore ebe o tla tla mona tlo boloka mora hae jwale ha re etsetseng hore re se ka sitisa bontate ka mosebetsi wa bona ke a leboha Re
36. Matha 17. Thessalonians 36 verse 9. Thessalonians 36 mana ya 9 ini ubai maning sebali ataman sana. Soalnya lo semulun sekasian sukuri sana. Mbale ngole na le bontsha hore mohlodi wa bophelo o tswa ho Jehova. Omel wonta re tla hopola hore a le ho nya dintho lefatshe le ne le sena sebele. Ha o bala tale ya lengolo ya Genesis bontsha hore metsi a ne a lwele tlhana ya hodimo le tlase. Moya o ne o foka hodima lefatshe ka matla. Empa Jehova bona o le molemo hore a etse motho hodima lefatshe. So nna le wena ba teng hona jwale re phela hobane Jehova a re bopile. Re di bupua tsa Jehova Modimo. Ka mantswe a mang, Jehova Modimo ke yena moqapi wa bophelo. Bophelo bo tswa ho Jehova. Jwale hore na re buptsuwe ka tsela e jwang, Bebele ha ya re patela moo. E ntse re file dintlha hore na motho o bupuwe ka tsela e jwang. Genesis kgaolo ya bobedi temana ya bosupa e beha ditaba tjena ke a e bala. Genesis kgaolo ya bobedi verse 7 ha re fumane ho bana le Bebele e re Jehova Modimo a etsa motho ka lerole la lefatshe mme a budula dinkong tsa hae phefumoloho ya bophelo mme motho ya eba moya o phelang. E jana re hlalositse hore Jehova ke yena mopi wa bophelo. Jwale mona Bebele e tswela pele ho bontsha hore motho na o butsuwe jwang. E bontsha hore Jehova Modimo la nka lerole la lefatshe jwale a budulela phefumoloho ya hae ho lona. Ha ba re ka hopola history ya motho, ha hona motho ya nang le bokgoni ba ho bopa bophelo ka ntho tse sa pheleng. Ke Jehova fela ya ileng a atleha kapa ya ka atlehang ho etsa jwalo. E le hore nna le wena ba teng mona kajeno re bupuwe ka lerole. Empa ela hloko ntlha kena. Temana ena he phethela e re motho ya eba moya o phelang. Nna le wena ha re na meya re le batho. Empa ka bo rona Bebele e re re meya. Motho ke moya o phelang. Ka hona re leboha tokisetso ena e molemo eo Jehova ileng a re etsetsa yona molemong wa hore re thabele bophelo. Motho o bupuwe ka tsela eo a ka thabelang ho phela. Jwale ha Adama a qeta ho butswa e leng yena motho wa pele, ha ka jewa ke bodutu, o ile a fuwa mosebetsi, o ile a phathahana ka ho hong ho molemo ho neng ho tla thabisa pelo ya hae. Ha o thebela temaneng ya 15 mane Bebele ha ya e pata taba ena. Ha qeta ho butswa temana ya 15 e re hona ho Genesis kgaolo 2 Jehova Modimo a nka motho a mo beha serapeng sa Edene ho se lema le ho se hlokomela. E le hore mosebetsi o moholo Adama neng a tla o thabela e ne le ho lema serapa sena sa Edene. Mohlomong sebetsi ya tolohe hore lefatshe lohle le tla le dihlahiswa tse neng di tla thabisa pelo ya Adama kapa pelo ya motho. Nna ka lema sohle seo a se ratang le ho se hlokomela. Re a tseba hore sehwai ha se ile sa lema, se ile sa tlhaya ka tsela e nang le katleho, se a kgotsofala, se a thaba. Ke mosebetsi o Jehova Modimo a o fileng ntate wa rona wa pele, moholoholo wa rona Adama. Ela hloko temana ya 16 e tswela pele e re Jehova Modimo a boela a laela motho sena: o ka ja tsa sefate se seng le se seng sa serapa hore o kgotsofale, empa ha e le sefate sa tsebo ya botle le bobe o se ke wa ja tsa sona. Itswe ka letsatsi leo ka lona o jang tsa sona, ka sebele o tla shwa. Temana 16 jwale re bona taelo ya pele, puisano ya pele eo Jehova Modimo a bang le yona le motho.
e le hore kana utlwa ha Jehova Modimo a bua le motho jwale a mo fa taelo hore jwale ha o ntso tswela pele o lema dirapa tsena tsa hao di thabela o etsang empa sane sona o ele hloko hore o se ke wa se ama hobane ha o ka wa se ama temana 17 itse ho tla ba le diphello tse bohloko o tla shwa e le lefu bohle ba teng kwano re bokane kwano hobane re sa thaba re bokane mona hobane re utlwile bohloko ka lebaka la lefu la thabelo ke mofu ka jeno empa ho no sa bue le thabelo ka nako eno ho no ho bua le Adama a ntse re tswella pele puo ya rona re tlo bona hore na jwale thabelo yena o ameha jwang tabeng ena ya Adama jwale motho ke ena o bopjuwe o fuwe boikarabelo thabela bophelo o fuwa le taelo mme o boele hloko hore taelo tsena e ne se le totohadi la ditaelo e ne le taelo e le nngwe fela o se ke wa ja a ba fuwa le ditlamorao tsa hore haeba a ka tlola taelo eno ya Modimo ho tla etsahalang ka yena o tla shwa bomme le bontate ke mang hara rona ya ka behang mashala a tukang sefubeng ya bahatjhi ka sebele hae Adama o ile a beha mashala sefubeng sa hae mme ka lebaka leo a kgola ditholwana tse bosula tsa ho se mamele lefu jwale potso ya sala ha e le mona Adama jwale a tlo tobana le lefu ke hobaneng ha Modimo a ile a mo bopa empa ntsa tseba hore qetellong Adama o tlo shwa ka nnete Bebele ha ya e pata taba ena ho tsenelwa kgaolo ya 4 re bolellwa lebaka leo ka lona Jehova Modimo a ileng a nka kgato ya ho bopa motho tsenelwa kgaolo 4 temana 11 ya e bala le yona e re Jehova Modimo wa rona wa tshwaneleha ho amohela kganya le tlhompho le matla hobane o bopile dintho tsohle mme ka lebaka la thato ya hao di ile tsa eba teng mme tsa botjwa na re botsitse hore na ke hobaneng ha Jehova ile a kgahlwa ho bopwa motho temana ena e re fa mabaka a mararo re bue ka lapeng itse Jehova Modimo wa tshwaneleha ho amohela kganya le tlhompho le matla dintlha tse tharo Jehova o na tla di amohela ho tswa ho mang ha e se ho di bukua tsa hae tse wa di bukileng ka mantswe a mang temana ena e re ruta hore motho o boptjetswe ho rorisa Jehova mmopi wa hao ha o bala tsenelwa kgaolo 4 temana 8 moo e bontsha hore dibukua tse 4 tsa manyeloi bosiu le motshehare di hweletsa ka lentswe le phahameng ho Jehova di ntse di re ho yena wa halalela wa halalela wa halalela Jehova Modimo so re ka bona re dibua tse haufinyane le Jehova jwalo ka manyelong tse balwang ka dibilione tsa dikete di phathahane ka ntho e le nngwe fela ho rorisa Jehova Modimo ha ka kang ka rona batho e le hore Jehova Modimo a lebeletse hore motho a tlo mo rorisa hobane o tshwanelwa ke kganya ya mofuta o jwalo lebaka la bobedi le hlahang ana lengolo le la tsenelwa kgaolo 4 verse 11 ke la hore Jehova o re bopile so wa thaba ha bona dibukua tsa hae di mo ela hloko hore ke mmopi wa tsona wa thaba ha bona dibukua tsa hae di mo mamela ke lebaka la bobedi yona temana e tshwanang ya tsenelwa kgaolo 4 verse 11 ile ya tlhaisa ntlha e nngwe ya boraro ya hore na ke hobaneng ha motho ha Jehova bopile motho itse ke ka lebaka la thato ya hae
na ha o na le monyetla o etsa seo se thabelang ke se etse jwalo ke seo re se bonang se etsahala ka Jehova. Lerato la hae hodima moloko wa batho le la mo susumelletsa hore a ka bopa motho, mme a thabela ho bona motho a phela ka tsela e mo kgotsofatsang. Ke ka hona ha bopa motho a ileng a re ho yena, atang le ngatafale le tlale lefatshe le le laole le dibuse, dibua tsa lewatle, dinonyana kaofela ntho tseno le di laole. So Jehova na tseba hantle se thabisang pelo ya motho. Ha ele mona motho a fuwe kapa re bona hore dikarabelo wa motho e ne le bo bokana ha le tsa bitso la Modimo le hore Jehova mo bopile hobane a batla hore a phele ka ho thabileng. Jwale ho ile ha senyeha ho kae? Hona le ntho ena ho thweng ke qaleho ya sebe. Ho tlile jwang hore jwale sebe se be teng? Lengolo la Baroma kgaolo 2 verse 12 ya lebala le re bontsha hore na ke hobaneng ha motho ana a bopetse hore a phele ha monate a kana tshimong ya Edene a thabele bophelo, empa jwale dintho di ile tsa fetoha jwang? Baroma kgaolo 2 verse 12 a ke bala Bebeleng mona e re, ka mohlala, bohle ba ileng ba etsa sebe ho sena molao, ka ho tshwanang ba tla timela ho sena molao. Empa bohle ba ileng ba etsa sebe tlasa molao ba tla ahlolwa ka molao. Ho bua ka molao mona. Re hopola hore tshimong ya Edene Jehova o beetse motho molao, o se ke wa ja. Adama o entse tlolo ena ya molao o beuwe wa hore a se ke a ja. Jwale o tla timela. Ka mantswe a mang re ka re ho latela lengolo lena, Adama o tlotse molao wa Modimo ka bomo, hobane o ne a tseba hantle hore o na sa lokela ho ja. Jwale molao wa sebetsa monate. Temoso yona e leng a e fuwa pele tshimong ya Edene e neng e hlaha ho Genesis kgaolo 2 ditemana 17 ho tlosa ya 19 ya hore ha o ka ja o tla shwa. Adama o ile a kgetha ho e tlola, e leng hore ke ona mohlodi wa lefu. Ho se mamele taelo ya Modimo ho tlisa diphello tse kotsi e leng lefu. Jwale Adama o jwe ke a rata. Ha ele mona ho le tjena, mohlomong wena o le motho o no ka nna re hai o no sena seo Adama neng a ka se etsa, o na tla etsa motho wa batho. Ke re o na le mosadi wa hae, o na lokela ho etsa sohle seo se ka thabisang pelo ya mosadi wa hae. Ha re nke ho le jwalo, jwale re ke re shebe boemo bo ho bona monyetla o mong a neng a ka o sebedisa, a sa kang a o sebedisa, o neng o ka hlaha. Hona le tlaleho eo ho yona monna e mong a ileng a hlahelwa ke diteko, ile rabala ka ena pele, e leng Job. Ho Job kgaolo ya 2 re bolelletswe qalong hore o ile a hlahelwa ke mahlomola, masisapelo a hore a shwellwe ke bana ba hae, matlotlo a hae ka tsela eo e jwalo. Jwale puisanong e tobileng ya Satane le Jehova, Satane o re ho Jehova, na wa tseba hore o sireleditse Job tlase mane lefatsheng hobane mo file dintho tse bonahalang. O na le matlotlo a mangata, o na dikamela, dikgomo, dinku. Tlosa ntho tseno ho yena, o tlo bone ha Job a o nyedisa. Jwale Jehova o dumella Satane hore no, o ka di tlosa wena, o ka boetsa ka moo o ratang ka teng. Fela ke o kopa hore o se ke wa ama moya wa hae. Okay. Ka re ke mana Satane ha tloha a thabile, jwale a la tlisetsa Job masisapelo le mahlomola. Hara dintho tse ding tse bohloko tseo diabolosi a ileng a di tlisetsa Job ke ho motla ka mathopa. Taelo ya Bebele e bontsha hore Job o ile a otlwa ka mathopa ho tloha bohatong ba leoto ho ya tswa hloohong. Ha ke so tswe lethopa, ha ke tsebe na ke ntho e jwang, empa ba le tsebang ba re bohloko bo bokalo.
Jwale tla le yona ene ya Bebele e bontsha hore Jobo o ile a nka lenyeta ya ba ntsa ikgwabitla ka lona. Mo lenyeta e ka ba lekgetswana la nkgo ya letsopa e tjhwatlehileng, jwale a ntsa ingwaya ka lona, a ingwaya ka tsela e jwang. Jwale ha ntsa etsa dintho tsena, motho yo nong o ka lebella hore a ka mo tshedisa masisapelong ana a hae, ha ka etsa jwang. Ke enwa motho e re balang ka ena mona, ke Jobo Kgaolo 2 temana ya 9 e re, qetellong mosadi wa hae a re ho yena, na o santse o tshwareletse ka tiyo botshepehi ba hao? Roha ka Modimo mme o shwe. Taba ena e tswa ho mohatsa Jobo, mosadi wa hae, a lokelang ho fana ka tshehetso ha o le thata ho le boima tjena. Empa ha re shebe karabo ya Jobo, temana 10 e re, empa a re ho yena, le wena o bua jwalo ka e mong wa basadi ba senang kelello. Na re tla amohela se molemo fela ho Modimo wa nnete, mme re se ke ra amohela se sebe? Ho sena sohle Jobo ha ka etsa sebe ka molomo wa hae. Ha re kgokele ho ya ka ho tswa ho mosadi wa hae ya fumaneng tshusumetso e mpe ka Noa e neng e rometswe ke diabolosi, Adama o ile a itumella ho ekwa ho tlola molao wa Modimo ke tshusumetso ena ileng a e fumana ho tswa ho mosadi. Jwale re bona boemo bo ekang bo ya tshwana mona, moo ka tsela moo re bonang Jobo le yena ka mora ho hlahelwa ke mahlomola kapa a le ka hara mahlomola, mosadi wa hae a sa mo tshedisi, empa a mo bolella sefahlamahlwa hore a rohake Modimo. Tlwaelong ya rona e tlwaelehileng ya botho, ha se ntho e utlwahalang hore re ka re motho a rohake Modimo, ke ntho e mpe hakakang ho tswa ho motho e moholo. Jwale haeba motho wa mme a re ho molekane wa hae a no roha ka Modimo, ebile mme ena o tseba le diphello hore ebile o qeta ho mo roha ka o tlo shwa. Mohlomong kutlwisiso ya mohatsa Jobo ne le hore o tseba hantle hore lefu e tlo ba pheletso ya bophelo ba motho. Masisapelo le mahlomola a Jobo a ne a tla fela, ke kona neng a mo lakaletsa lefu. Mohlomong na mo utlwela bohloko ka tsela e jwang, le hoja katamelo ya hae e ne se e hantle ha ya lebane le Jehova Modimo. Jwale re bona mohlala o motle o Jobo a ileng a o etsa mona, ha re e seng ka molomo wa ka, nke ka etsa sebe se jwalo ka molomo wa ka. O nahana jwang? Na o nahana hoja Adama o ile a etisa boikutlo bo, dintho e ka be di tje? Na tlalehong ya history ya bophelo ba motho re be re na le batho bo thweng ke bafu? Ka lebaka la diphello tsena tse mpe tsa ho se mamele ha Adama, le kgetho e mpe eo ya ileng a etsa, re ile ra bona ka lekgetho la pele ho Kgenese kgaolo 4 temana ya 9, ha Adama a latswa diphello tsa lefu, re bone ha so re bone tlalehong ena ya Kgenese ha Adama a hloleha ho etsa kgetho e nepahetseng ya ho hanela tshusumetso e mpe ya sebe. E le hore re a bona hore motho wa nama le madi a ka kgona ho etsa kgetho e nepahetseng, hobane motho o butjuwe a na le kgetho. Ka hona bomme le bontate, rona ba phelang kajeno, a re le eleng hloko hore dikgetho kapa kgetho eo re etsang e ama lefu kapa bophelo. E le hore ke bohlale hore re kgethe ka tsela e nepahetseng e tla re fa bophelo le ho thabisa pelo ya Jehova. Jwale re ne re le ra botsa hore na jwale thabelo yena o ameha jwang tabeng ena? Jwalo ka ngwana wa pele wa Adama, Adama o bile le ngwana o thweng ke Seta ha le dilemo di 120, 120, ne le ngwana hae wa boraro. Empa pele ho Seta
bana ba babedi ba tlileng pele ho seta leng Kaine le Abele. Ye mongwe o ile a tswela ye mong bora. Kaine o ile a bolaya Abele. Ka lekgetlo la pele Adama o la latswa diphello tsa lefu leno. O na qala ho utlwa hore na bohloko ba lefu ke ntho e jwang. Ka ho kgetheha bona bana ba hae ba bolayang. So ke diphello tse bohloko tseo lefu le re tlisetsang tsona. Jwale diphello tsena di ile tsa nama jwalo ho tla fihlella kajeno. E leng se etseng hore le kajeno ebe re na le mofu eo re mo bitsang Thabelo kajeno. Lengolo la Baroma leo ke kopang ho le bala kgaolo ya 5 temana ya 12. Baroma kgaolo 5 temana ya 12 e re ke ka lebaka leo fela jwalo ka ha sebe se ile sa kena lefatsheng ka motho a le mong le lefu la kena ka sebe, mme ka hao lefu la namela ho batho bohle hobane kaofela ba ne ba entse sebe. So bomme le bontate re ditloholo tsa Adama le Eva. Adama le Eva ba entse sebe, ba so e be le bana, mme ka mora ho lelekelwa ka ntle ho tshimo ya Edene ba ile ba qala ho ba le bana. Jwale ba ile ba tswalla bana bano sebeng hobane diphatsa tsa lefutso la sebe di ne di di mading a bona, mme ba di fetisetsa ho bana ba bona. Ke ka hona nna le wena kajeno re robalang lefu. Ke kopuwa re puo ena rona re kgotsofatse ka hohle ka moo re ka kgonang ho latela maemo a teng. Jwale ha e le mona nna le wena re shwa kajeno, potso ke hore na ho etsahalang ka Thabelo eo re mo mmitsang mofu kajeno. Thabelo o hokae? Ho tla etsahalang ka nna le wena ha re robala lefu? Ho etsahetseng ka bafu ba ileng ba robala lefung pele ho rona? Re kopa ho bala ka ho toba ho tswa ho Bebele. Bebele ha e bua ka taba ena ho Maekelesia kgaolo 9 temana ya 5. Maekelesia kgaolo 9 verse 5 e re, etswe ba phelang ba tseba hore ba na shwa, empa ha ile ba shweleng ho hang ha ba tsebe letho, la ile hore ba sana le moputso, hobane ho hopolwa ha bona ho lebetswe. Nna le wena re a tseba hore re tla shwa hobane re a phela. Thabelo ha a sana tsebo eno, e fedile ho yena hobane o se a shwele. Temana ya 6 e re, lerato la bona, lehloyo la bona, poulelo ya bona di se di timetse. Ha ba sa hlola ba eba le kabelo nthong le ha e le efe e lokelang ho etswa tlasa letsatsi ho isa nakong e sa lekanyetswang. Haeba o ka monela Thabelo hana jwale ha e tsebe ntho eno, haeba ko hana utlwang ka susumelletsa ho mo bontsha lerato, hana e ela hloko ntho eno, ho fedile ka yena, merero yohle ya hae e fedile. So bophelo ba hae bo timetse, ha bo sa le. Temana ya 10 e re, sohle seo letsoho la hao le fumanang hore le ka se etsa, o se etse ka matla a hao, etswe ha ho mosebetsi kapa morero kapa tsebo kapa bohlale nqalong ya bafu, e leng sebaka seo o yang ho sona. So re sana le monyetla wa ho rorisa Modimo jwalo ka hae motho a bopetse ho rorisa Modimo. Ha re etseng jwalo, ke sohle seo letsoho la rona le ka se etsa. Hana jwale re sa phela hobane le bitleng bafu ba keke ba roka Modimo, empa nna le wena ba ntse ba phela ha re etseng sohle seo re ka se finyellang ho rorisa Jehova Modimo. Jwale motho e mona ona ka rena na ke phetho ka lefu, kapa na ke phetho ka bophelo ba motho. Ha motho ha e shwa, na o sana le tshepo ya hore re tla ke re bone baratuwa ba rona ba shweleng? Ha se phetho. Wan lengolo la Johane kgaolo 3, kopa ho bala Johane kgaolo ya 3, e se ke otla ditaba mabalang le mororo ke se ke utlwa ka morao. John 3 o me le bontate re hopole hore na le nako e ne e lekanyeditsweng. Re hopole hape re laolwa le ke maemo a COVID a teng. Re lokela re ele hloko dintho tsena.
bolokile ke a leboha. John kgaolo ya boraro temana ya 36. Kalong re ile ra bala lengolo le bontshang hore seya sa rona sa ho tapana ke ho tapana ka matshidiso ho lelapa la ntate ka mong. Empa ke batla ho ipotsa fela hore na ekaba re ba ikutlwa jwang ka tsela ena eo re etsang dintho ka yona. Nahana ha e ne se le wena nae ho no ka ba jwang. Ka ona hle re kopa re ba hlomphele tokelo ena. Yona kgaolo ya boraro temana ya 36 e re ya bontshang tumelo ho mora o na le bophelo bo sa feleng. Ya sa mameleng mora a keke a bona bophelo, empa kgalefo ya Modimo e sala hodima hae. So ntho e hlokahalang hore re fumane bophelo ke tumelo. Haeba re bonahatsa tumelo tseleng eo re etsang dintho ka yona kapa sethabelong seo Jesu Kriste a ileng a re etsetsa sona, e leng kofuto e ileng ya re thusa hore re fumane bophelo. Tla hopola hore ntate wa rona wa pele e leng Adama o ile a re lahlela bophelo, empa ntate wa rona ya phethahetseng e leng Jesu Kriste o ile a re shwela molemo wa hore re fumane bophelo. So haeba re bontsha tumelo sethabelong sena sa thekollo ho re shweleng ha hae, re tla fumana bophelo bo sa feleng, e leng hore ho robala ha rona lefung ha se phetho. Johane kgaolo 5 verse 29 e bontsha hore hora ya tla eo ka yona bohle ba mabitleng a kgopotso ba tla utlwa lentswe la Modimo mme ba tswe ho. So Jehova Modimo ha tadima bafu bohle ba mabitleng, kgodisehang hore ba kgopolong ya hae, ba monahanong wa hae, mme ka nako ya hae e loketseng o tla ba tsosa. Ho lelapa la ntate ka Modimo re kgodisehile bana beso hore matshediso a tswang ka Bebeleng ke yona a bohlokwa a tla le tshedisa le ho le tataisa. Hopolang hore Moapostola Paulus o ile a tobana le diteko tse ngata tsa ho robelwa ke dikepe, tsa ho ba tlasa dikgatello, tsa ho ba ditjhankaneng, tsa ho ba mahlomoleng ka tsela eo e jwalo. Empa o ile a bua mantswe a bohlokwa a reng, ha ke fokola jwale ke ha ke le matla. Mme matla ke mong wa dipaki tsa Jehova. Dipaki tsa Jehova di tumme ka ho ya ka ntlo le ntlo di ruta batho lentswe la Modimo. Taba eno fela ke ya bohlokwa hobane ke ona mosebetsi wa bohlokwa o etswang hana jwale lefatsheng ka bophara. Jwale ka mora hona Jehova o re tsamaiso ena ya dintho o tla itumetsa. E le hore haeba mme atlehang o dula o phathahane ka mosebetsi ona wa bohlokwa wa ho ruta batho ka lentswe la Modimo, taba eno e tla o thusa ho imolla bothateng kapa mahlomoleng a hao. Ka hona mme wa rona tshwarella ka tiyo lentsweng la Modimo. Ke kopa hore hana jwale ke kgaotse program ena ka moo re neng e rerilwe ka teng. Ke bolelletse hore ntate ka Modi o batla ho bua le rona. Ka hona hle ntate ka Modi ke kopa ho suthela o be a mabedi a mararo. Re a leba bomme le bona. Hang ka ntate ka Modi ya qeta ka kopa lentswe ho tswa ho lelapa, then re tla nka mokgwa wa rona re tsamaye Romo. Ntate ka Modi re a o amohela. Bomme le bontate, ke nna ena ke ntse le nna. Ke a hlokomela batlhomphehi bontate ba busang naha ena ba teng ka pela rona ka mona. Empa ka baka la nako e ke e filweng, ke kopa ntate Mosisili le bohle batlhomphehi ba ka ebe ke le hlomphile bontate ka hohle ka moo ka kgonang ka teng setjhaba se teng kwano, se re phalletseng ka seadima se hlahileng ka mona ka heso. Bomme le bontate, ha ho bonolo.
empa jwalo ka ha ya theohang mona ya ntseng a ka fa lentswe la Modimo a bontsha ke ka ena fela Jehova Modimo ke kgona hore be ke bua le lona mona mme ke ena ntse ka bolokile o tla nna ka bolokile mohlomong motho ka re ke leoto la pele e sale ke tloha mona ya mapoleseng ke theohela tjhankaneng mane ke kana ho ya leoto le se ke sa tsebeng mona kgona le hlonolo gore jwale o sike ke tsamayang le yona mona e ntse batla le ya gaufinyane mona tatile ditsa le go lwantshana tseleng ke raa o ya ka tsela e selang ena ke nna tsela mme le jwale ke bone se ke sa tsebang ke bomme le bontate moshanyane ba Thabelo wa bobedi wa ka ya sa tsamayang ena ke tlang ho bua taba ena ha e ntshwera bohloko e sale ke mo isa sekolong China ha a kgutla China o fumana ke le toronkong ngwana hae ke eno ke nkgono ha ya mo ileng mona wa ngwananyana Thabela o nyala ke le toronkong o ba le ngwana ke eno tsofetse ke ntse ke le toronkong mane bana a le hlonolo shebang tsa ba ya mane ba mpona ke ka hona le boneng a le sebete sa hore a tabotang ke mo nkeng mono le eno wa mogolwana wa hae le wa moradi wa jwalo ka ha re se re bontshitse gona mangolo a reng se ntshidisitse hore be ke kgona hore ke bue tjena ko hobane itse ha enwa mora wa ka tleang le mogolwane ba fihla ba mpolella ditaba tsena ka toropong ka mane la ka thola ntho e ka etsang metsotso e mmedi ke sitwa hobane Thabela o na e qetetse ho kopana le nna ka Labone a mpolella hore mofumane le bana ba tla nna ba tlo mpona ga ditaba tsena tsa rona tsa ho ya kgotlamane e ka di a theotheo hobane beke ene le lebisi ya ho lebele kgotlamane jwale ke ba wa tsamaya o lo tlisana lefung ka la tatele hapamane jwale ha ba sa ba tlile ba nketsa taba tsena ka ntshwara ka tsela e ngwane ke ne ke bukao ke a ngwanela a tlekang ile ka thusa senna ya ka ha ona ntho e hleng ke ile ka morao mono ka bua le bona hore ditaba di etsahetse a ka le di bona ha ke keta ho arwana le bona ha ke fihla ka seleng ya ka la ka laho ha ke motho a seleha ka jwale ke la ka laho ke sitwa le itao Andona le mong a nsetseng morao mono e re dulang le yena mono a ileng a ntlhokomela ke moshanyana wa ntate e monyedi ke traina le yena mane e ho thweng ntate Maroi Baki ya ba o tla ho nna o fijare ho etsahala ba la ka sitwa mara bana bete le hle ke lla go le ke lla jwalo ka bona empa ka morao mono la ka tsaka bitsa banna bana ba e ka ba kopa hore ke ba hlalosetse ditaba tsena tsa moshanyana eno la ka ba hlalosetsa tsona ka morao hore ke ba hlalosetse ba mpha matshidiso bo ntate bana be ke jwale pele bona la ka kgutlela ka seleng ya ka laho empa kgona ho tloha tsatsing leno ho na le nako e ke mo hopolang bo mantsibuya ha e se ke le mong ka seleng dikgapha tseo di batle ho kgutla empa di ha di sa kgutla ka tsela eo jwalo ka ha ntate a sa khoutile mangolo mona ke la ka lengolo lona leo ka ne ke le siya kgaolo ena ya bobobong ka bala ditemana ena ya bohlano le ya botshelela le yona leshome tse ditleng le dile mona ka ithuta ho ema mora wa ka ha moholwane le mena hae le mora wa ka a mogolo ba fihla nna ba nketsa go hlokaetsa taba le difedi ntele ke nahana ya ho ngwana ka ke ano ya mmoshabeng ho a batla na o tla utlwa bohloko tla etsa jwang jwalo ka motswadi ke utlwa bohloko empa itse ke ya mangolong mono ka tshidiseha ga ona bohloko ba buang ka hona ka tlala sebete ka ba le matla jwalo ka lengolo la bakorenti ba bue le kgaolo ya pele temana ho le di bontsha hore ho bua Jehova ya re fa matshidiso a etsa hore
re tshedise ba bang ka matshediso a tswang ka mangolo. Ka hona bomme le bontate ke a leboha hore be le tlile mona ho tla tshedisa lelapa lena la ka, mofumahadi wa ka le bana ba ka le bohle be ke amanang le bona. Le re leboha hore boteng ba lona mona le re file matlalo le re kgona ho ema tjena ena moshanyane ba ka tsa bolokwa letsatsing la kajeno. Ke leboha le bontate bana be ke tsamayang le bona ka tshireletso e ba mphileng yona ho tloha mane kana difella kwano. E ntse re tshepa Jehova Modimo o tla re fa yona a tlo ya fihla mane mo re yang teng. Nako ha eyo bomme le bontate, ke a tseba hore le le ka thabela tse ding tse di ka ba monyetla hore le iphumane ho bua, empa ka baka la nako ya hore beetswe nako 10:30 ke tlameha be ke le ka seting sa tlhabollo. Ka hona ka nnete ke kopa hore ebe ke le lebohile bohle ho a batana jwale taba hore be le nkile nako ya lona batho ba baholo ba etsang mesebetsi e meholo ka hara naha ka mona le bohle ba etsang mesebetsi ya bona e be le tlile mona. Re ananela lerato le le bontshang lelapeng lena la ka, mme taba ena e ntiisitse mangwana. Ke tla dula hantle ka mane ka moo ke dutseng ka teng, ka moo ke elellwang hore lena ke leoto la pele la hore be ke kgutlile ho tla lapeng la haufinyane. Jehova Modimo o tla etsa hore ke kgutle ke le mme ke leboha bohle ba kentseng letsoho tabeng ena hore re dule re na le tshepo eno ya re haufinyane re tla kgutlela mona jwale ka ntse re utlwa bontate tse re le mametse radio, bontate le ditaba re dumeletse go mamele di-radio le mona. Radio re mamela ntse re utlwane nyabiketso e ntse e tsuwa ka mona hore re tla kgutlela maneng ba rona haufinyane. Modimo a rata ka hona ke a leboha bomme le bontate. E ne le yena Morena o teng bakeng sa ho tla leboha. Morena ke nako ya hao jwalo ka ha o sa ete. Haeba morena o etile ha o le bote o kae come bontate ke a le hlompha, ke a le dumela ka lebitso la ka ke ntate Thabo Mathidi, lebitsong la morena wa rona Sesaneng Kutla. Mme ka hona bo ntate le bomme ha ho le ditaba tse ngata ka nnete. Ditaba ke ditaba tseo fokolang tseo ke tlanang. Bana ba ntate ka moo mme a siame ntate ka moo bana beso ka nnete ke re go lone le tie le ipapisa le Modimo. Ena ngwana wa rona Abelo, nako ya hae e ne sentse e beilwe ke morena ena wa rona ya re bopileng. Mme rona re le batho ha hona seo re ne re se tsebe, se ne se tsejwa ke Modimo fela hore na nako ya thabelo e taba e. Mme ka hona bana beso le hopole bana beso morena ke yena fela, mme seo a se etseng ha hona mang kapa mang a ka se utlwelang bohloko. Re tshwanetse fela re re o phethile o phethile.
mme mmatane tate ka mo jwalo ka ha le tseba hore na ke la ka ba le bothata bofeng empa ke nna enwa ke la ka ikisa ka nnete modimo a nthuisa ka iketsa ka ena le a tseba hore ke la ka ba le ngwana a ngwanana a bolawang ke monna a mmolaya le ngwana wa hae empa ja modimo o ile a ntshetsa ho fihlella le kajeko lena o ntse a tsheditse bana beso ke a le kopela mohau ho modimo hore modimo a be le lona ha ke na ditaba tse ngata ke se ke tla ka ho lona setjhaba sa ntate e tshosane phutana tse phalletseng ho tlatla fana ka matsediso mona ka hare ho lelapa lena ntate ka mme ke a le leboha ha e le mona le le teng hona jwale bana beso ke ho lona re a tsamaya isa thabelo mane dihaelong tsa ntse ha e sa phethela jwale ke se ke re le a tseba o bomme ha ona molea le salamo ho ya bontate fela mane ba fedetsang thata ka hona ke se ke re bontate felelang le lerato la gore re ya mane go feletsa thabelo go lo mokwae re tsamayeng ba sa o kwala thabelo mane mo a yang teng ba sale le bomme mo ba ska ba ba ke le ba nang le lerato la ho apesa thabelo mane fela ke phe ke a leboha Ke memore re kopa koloi ya mofueta re nke mofu re feletse
Okay. Ne. Mui wa mo Africa Television ha re tsena ke ha re tloa kwano ha le kele se goting tsena e tla le ba mabitleng mo ho tlang ho boloka masapa eo mora wa bobedi wa ntate ka modi Thabelo ka modi ke hlokometse batho ba teng mona ba mmalo haholo ke tla mfetela mane teng mane o tlo bone bona ke bua ka bomang go ina e se feta mona ke nkile mofu le se tla koloka le sona se lebe dingwalong eno a skafo ke hlokomela go ke ya thaba a Rangers ya hae e ntle e telele e gutlang tlasa lengole e sale moholo e se le moholo ha o file na ke monghadi motho ya metsing ke eno yana o bona kwano marangang a rona ke ba o he ba koloka ba tlahle ba tsamaye mmoho le ba dingqalong ha o le tsena hle re dumelle fela re go wena re sebeditse mona mo re seditseng teng kgata bola re khutlela ho wena hape ha o le tsena fela go o dumelle re sebeditse ka jeno kwano se goding ha le qele re tla bola re khutlela ho wena hape ha re se re leke dingqalong mane ho bona hore na sebetso ena ka jeno re phethela ka tsela mofuta ofeng bidele re le bulele ngau ditebeng tsena tsa phupu ya mora eno bobedu tete ka modi Thabelo ka modi ha re tsena ke ha re bothela re dikgomo re tla bona re khutlela ho lona re le bula ho le ka botsetsi bona bo re boneng kwano le boteng la rona bo sa thekeseleng natefelang ke banane o hlaphitsela tso ya setjhaba ka setjhaba natefelang ke o hle a hlahang kwano le boteng la marangrang re ya bothela